Norokni oro sabo bujak kha ba? Omo bujak kha? O, nono bunai ni bumung de saiman? Chingsala. Chingphro. Ani bumung Bogirot Reang. Bogirot Reang, nwng bo kamini? Ang Purbai Parani. Purbai Parani, nwng khe oro phaiwi tamoni bai atwi wngkha, tamoni bujak kha? Ang thaso phaiming kha, ani bwrwi wngkha, oro warka khaio. Hwnkhe o mairung baunani hin phailaimani. Chwng ang kaisa ya, ani loge je chini chaita, o warka chaita center ni, o je chini Purbai center ni aphuruma, Chaila center ni, o Mrachano, hwnkhe Rosia center ni wngkha. Mrachano boni title tamo? Mok. Mok. Sukurani o Murasing. Bang so phaiye, mimangso khaiye, mairung baunani phaimo se. Kichu kauma saya, chair o achuk tongma bai se, lathi riye. Omo pa ani o mas mu chi khokye, o buriyo. Nini ta, nini thani tamo identity tong? Aini thani identity to sudu kaisa no sini o, o je Chingphru Mok, buphang kha Mungphru Mok. Mungphru Mok. Aboni pore wngphi kha chini sasongno nahiye, chini je supervisor, chini John Jamatia, hwnkhe tei kaisa wngkha chini Kennedy Reang, brang phaiye o khata visit khai tongmani somoyo, hai brang mani ya oi, hai hai buphi kha chwngno. Ano kha, Khogendro Reang no bukha, chini o joto o je Rangasorani chini SPO ken ni SPO robo brang o nok bisingo no joto no tongo. Total koi jona no bukha? Total bukha abo to je bising tei buma ba emle to chwng Khogendro Reang no kaisa bukha, Sogoram Reang no bukha, ang no Bogiram. Nono bo bukha. Norok hwnkhe bo division ni kwlai? Chwng Korbuk division. Korbuk division. Ponchayat hinkhe? Ponchayat hinkhe Pochinekchori. Ponchayat hinkhe bumani hinkhe tamo karone, mane bo bejal ni bagwi, bo mane jwngjal ni bai bukha nono? Jwngjal to o mairung bili khainani himoni. Mairung bili to mairung bili, kono ration dealer de na kono Anganwadi center ni? Anganwadi center ni mairung baunani himoni. Obo chwng o mairung hamya, mairung kaham, ei bibhinno rokom kok salaioi chini sir songno nahinkha. Chini sir songno nahinkha se brang o khata rok khusagoi ni register oborok khusagoi brang parani jotono guardian rokno ring bujakmani o kuno khnaliya haino burio sono. Haida, haino buphirkha? Hai buphirkha. Parani kamini bung hinkha? Rechai Mok Para. Richai Mok Para. Omo hinkhe bo Pochim Ekchori. Pochim Ekchori Korbuk. Korbuk. RD block na. Sir, nwng khe bo department wngkha? Ang khe ICDS department ni. ICDS department ni. Hinkhe nwng tabo oro tamni bai phaimani? Tabo oro kaisa Richai Mok Para o kaisa problem wnglaikha mairung ni twiwi. Hinkhe mairung hisab mili borok 3 mas dhore malailiya hai ta. Bono songsodhon khaini phailaimani ta. Hinkhe oro tamo tamo wng rok mani khana mane amon bai nwng kisa saidi mano lukurokno. Chwng borokni je complain manwi chwng thangwi naikha, hinkhe borokni khata rok bo phil naikha. Haiphano chwng June mas no kaisa se nailaima se. Hinkhe chwng borokno haiphano kaisa omo rokha security, bahai khe hwnle je borokni manthaino mannai chwng hisab khaiwi no borokno rwnai hwnwi hwnkha. Haiphano oro haikhe hwnlai tongphuru tamo hwnai kisa incident wngkha ta. Incident wngmani tamo tei incident wngma? Incident khe borokni bisingo no kisa kok phelaimani tongkha na. Kok phelaimani to, chwng hisab se khai kok phelaimani tamo to. Mairung kaham de phaikha, hamya de phaikha, omono tei nwng. O kok khe hai se, mairung oro je nukmani khe 50, 100 kg moto wngmani na. Mane tak July mas ni khe 50 kg sokjak. Ye June mas ni bwswk phai to chwng siliya. Tamani khe borokni oro je receipt copy kwrwi. Sudu July mas no kaisa no chwng nukha 50 kg bo narwk. Nwng khe to Rangasora camp ni Korbuk thana under o. Rangasora camp Korbuk thana ni under o. Nwng je oro phaimani, mane nini oro kono tei information rok, omoni je tei slai information rok tonwi oro thani. Tei to kwrwi, abono je thana ni officer rok sakha, aro kisa bejal wngwi tongo, nang aro kisa duty cover khaikha hinwi phaikha. Sir ni bumung khe tamo? Ani bumung khe Nayok Purnojoy Tripura. Purnojoy Tripura. Nini kami khe? Ani kami hwnkhe to ayang Mondirghat digi o ta. Mondirghat digi. Gari rok kono phai de camp ni hoite khaiye? Camp ni chini camp to gari kwrwi hwnkhe Korbuk thana ni officer saro borok tini bazar bar. Bazar bar borok kisa busy wng tongo, hwnkhe norok gari borok hwnmaya, hwnkhe nong nije bike tongo, kisa cover khlai di, hwnkhe akon kisa sar tong thangwi cover khlai khe. Aroni thani koijona bukha non thani kono idea rok de tongno? Idea to borok chwng to aro office bwskango no bachai tongo gate o, hwnkhe borok mo kok bo tam tam salai siya. Ah jaga tam phaiye waisa horo horo phaikhe bo complain khaina hago, bo complain khaina hago, hwnkhe chwng to abo twi hwnwi siya, mok bwsa bujiya hwnkhe bo. Bung sao je bujaknai borok, borok to mota moti aro local no sinijak borok phaimano ta je bujaknai borok.